Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg, hnub no ntuj los los nag thiab ces kuv mus yos ua si xwb na yog. Ces nej pom yog no kuv thaij lawv khawb ib zes liaj tshiab na, nyob rau yav pem toj no ces lawv kuj tso tau dej rau hauv lawm thiab lawv kuj phuaj tas lawm, tab sis ntawm no ces qhov liaj tshiab no ces lawv kuj tsis tau phuaj na yog, tsis tau kho vim lawv khawb tsis tau tiav na. Yog nej pom nrad muaj ib tug neeg nyob rau nram no. Tam sim no mas kuv quay los kuj deb kawg na, deb kawg na, vim rau qhov kuv zoom tuaj xwb ces kuv lub maiv ces nws kuj tsis pom huv thiab na yog. Thaum kuv thaub ces nws zoo li no na yog, kuv zoom ces tuaj ces txog ces tus neeg nws zoo li no xwb, nws kuj huv tsis heev thiab. Yog, ces ntawm no ces yog peb lub zos na, nej pom muaj liaj na, muaj ub muaj no. Yog, tab sis kuv lub camera no muaj ntsis fwb tag, vim rau qhov no xyov kuv tsis paub tias nws ua cas nws pheej nrov nrov qhov uas leb leb ntawd na. Yog ces nej leej twg paub ho pab qhia kuv kho saib na yog. Ces kuv kuj tsis paub na, kuv lub xov tooj no ces nws sij pheej nrov qhov ntawd mas kuv kuj nyuaj thiab tiag, vim rau qhov tias nws sij pheej nrov li ntawd na. Ces ua rau kuv quay video los nws kuj tsis tau zoo heev na. Yog thaij nkauj kho mas tau, tab sis thaij video tham lus tsis tshua tsheej na. Nej pom tim no, tim no tej no muaj ob niam txiv tab tom laij liaj na yog, nej saib, kuv zoom tau na. Na yog, ob niam txiv tab tom laij liaj twm na, rab twm na yog, ho nkawd nyob deb kawg tid thiab na. Ces kuv zoom tuaj xwb pom meej tsis heev na. Kuv yuav zoom rov qab me na. Nkawd nyob deb kawg tid. Yeej deb heev na. Kuv kuj mus ho deb ntawm nkawd thiab. Txoj kev no ces kuj yog ib txoj kev uas peb coj coj tsheb dhau thiab. Tiam sis yog peb cov Hmoob nyob pem roob xwb ces peb los kuj sib caij tau na. Yog tias nej leej twg cov neeg nyob nram nroog mas nej yuav tuaj caij tsis tau na. Yog, koj nej saib na, nkawd laij liaj kuj laj heev kawg no yog. Nkawd cov liaj ces txog ntua cov uas laij tas lawm na. Twm kuj ntsia tuaj zoo kawg. Yog, kuj laij liaj, laij liaj rab twm no kuj loj thiab. Yog mus ntxiv no, ub, leej twg kaw ntoo no no thiab. Rab ntoo no mas phav tooj xwb, yog phav tooj kawg tab sis muaj ntsis muaj nqaij na yog, muaj ntsis muaj txha thiab kaw ntawm no no, kaw ntawm qhov kev no no. Ub, tus no mas dov yog phav tooj no kom puag pem twg los nawb. Nej saib na, pem no mas ntxhab heev no. Saum no ntxhab heev nawb. Saum no mas ntxhab kawg li. Ces lawv kuj muaj ib txooj hais tias zaub nyuj liab nyob rau no thiab yog. Ces kuv kuj tsis paub tab sis hnov lawv tham tias txooj zaub nyuj liab no zoo tshuaj thiab no na yog. Ces kuv kuj tsis paub tab sis muaj neeg hais li ntawd na, nej leej twg paub na yog. Ces pem no toj roob mas tsis hais na, ntxhab tiag tiag na. No ces ob qho kev cai, txoj kev cai no kuj caij tsheb thiab os. Vim rau qhov hais tias no ces mus rau ob qhov chaw no ob lub tsev, ib txoj pem ib txoj tid lawm lawv kuj caij tsheb thiab. Ces ua li kuv hais na, kuv lub camera no fwb tag dhau lawm, xyov nws sij pheej nrov qhov leb leb no ces kuv tsis paub tias nws nrov li ua yog vim li cas thiab. Kuv tsis paub tias ua cas nws pheej nrov li ntawd thiab. No na, nyuaj kawg na yog cov kev na, kev no mas phem tiag tiag li, nej saib no, nej saib peb Hmoob no, dej mas tawm ntawm tej mas tawm loj tsis loj li no. Nyuam qhuav los nag tas no mas dej tawm loj kawg na. Dej kuj tawm ntau kawg na, tawm los kuj tawm loj kawg thiab. No yog, no yog, no yog, nej saib no, muaj ib tsob ntoo qhuav qhuav tom no. Ces zes liaj puag ta ntawd ces pog no mas pom zoo na. Puag ta kuv nyob puag tid ces pom tsis zoo na, zaum no kuv yuav foov tuaj nej saib na. Foov tuaj nej saib nws pom li no na, pom zoo lawm yog. Muaj ob lub log tsheb nyob rau nram zes liaj ntawd thiab na. Ob log tsheb ntawd kuj nyob deb kawg puag nrad thiab kuj me thiab, tab sis kuv foov tuaj ces nws kuj pom li no thiab. No yog, nws kuj pom tau li no thiab. Yog nyob deb li no mas peb kuj ntsia tsis pom thiab na, tab sis yog foov tuaj ces thiaj ntsia pom xwb na. No yog, foov tuaj tag nrho xub ces li no xwb, kuv lub xov tooj ces nws kuj foov tuaj tsis tas loj thiab. Xyov leej twg tseem tua tib phom noog thiab no na. Lawv kuj tua tua noog thiab na. Ho kuv ces hais txog txoj kev tua tsiaj tua txhuv tua noog ces kuv tsis paub tua na, ntshai ntshai li. Phom nrov no yog cog me yaus xwb no na, tsis kam kiag li na. No na, no yog kuv txiv yog kuv txiv zem liaj. Nws ces kuj tau khawb tau zem no ho ntev thiab vim rau qhov zem no nws khawb ntev los fab fab tias tiam sis zem liaj no nws khawb kuj ntev kawg na, ntev ntev puag tod lawm. Yog ntev dua puag tod lawm, tsis yog uas lub ntawd xwb na yog. Ces nej pom no, no ces kuv tab tom mus yos ua si thiab kuv tab tom mus pem kuv txiv lawv tsev thiab ntag na. Pem kuv txiv lawv tsev thiab ces kuv tsev ces nyob rau puag nram no, puag nram qab zem liaj nram no, puag nram qab zem liaj nram no na. Nyob rau ntua nram qab zem liaj uas ntawm nej pom no, lub no, lub no qhov kaum liaj uas lub nkuaj nyuj nyias tseem pom tau ib qho na yog. Kuv lub tsev ces lub nrad xwb ces peb Hmoob npaj noj peb Hmoob pem roob ces tsev ces kuj los tsis zoo li no, kuj phem xwb na. Lub uas puag nram nej pom dawb dawb nram no, muaj ib lub dawb dawb me xyaw lub tsev loj no vov ib qho nrad yog peb lub tsev pem hawm uas yog lub tuam tsev na. Nej pom li no no deb kawg vim rau qhov tias kuv lub maiv ntxub tuaj ces nws kuj deb kawg puag nrad thiab ces kuj ntse tsis tshua tau zoo na. Yog nej leej twg muaj cov xov tooj uas ntxub tuaj pom zoo zoo meej meej ces nej qhia kuv saib kuv puas muaj hmoo nrog nej yuav ib lub los mus quay video no yog. Ces kuv lub no ces yog tias thaij ua si no ces kuv tau dog dig thiab tab sis qhov tseem ceeb mas nws pom huv tsis heev na. Tus kuv muaj ib tug neeg nyob tim no nws kuj nyob puag tid, kuv foov tuaj ces kuj zoo li no thiab tus tid ces yog kuv ib tug dab laug thiab no. Yog nyob deb li no li na. Nyob puag pem lub dawm pem no ces kuj muaj ob yim thiab. Txog na yog, kuv mus txog rau ntawm kuv txiv lawv tsev lawm. Mas kuv txiv lawv kuj tsev nyob ntawm no, nyob hav xyoob na, hauv hav xyoob na, hauv hav xyoob hauv no na. Hauv pem no. Ces ib pliag kuv kuj yuav mus saib nyuj thiab. Ces kuv tuaj ntawm no kuv nyuj ces saib tod lawm. Yog kev li no txoj kev saum tab sis kuv mus saum lub tsev no, lub tsev no txiv lawv nyuam huv ua tau tsis ntev na. Yog nyob tau tsis ntev, thaum no kuv dab laug tshoob ces thiaj ua nyuam ua tsis ntev no xwb yog. Lawv kuj muaj ib ob tug aub thiab, ceev faj tsam aub tom yus lub thaij xov tooj. Yog tus aub no, tus aub no ces kuv dab laug yuav los na. Dab laug yuav los ces tus aub no ces yuav los raws ub raws no no, tus no ces kuj yuav kim nyiaj kawg thiab lauj. Yuav kim nyiaj kawg thiab. Nyob rau hauv lub tsev no ces lawv kuj tsis tau mus nyob thiab yog. Lawv kuj dai toob xib puv hauv tej no thiab. Puv tej no thiab lawv kuj tsis tau mus nyob thiab. Saib no yog, kuv txiv mas yug noog coob tas tas na. Nej pom tus no ces yog coob no. Thov txim dub lawm, kuv zoom tuaj ces nej yuav pom tsis heev. Rab no xyov rab no dab tsi li. Nyob rau hauv no, ub, yog aub mas tseem ceev tsis ceev li thiab lauj. Ho dev na, noog na, qaib na yog, tus qaib dawb no na, yog tus no yog ib tug lau qaib dawb na, tus no yog ib tug lau qaib dib na. Ho tus dev no ces xyov kuv tsis paub cas lawv thiaj tseem muab kaw rau nej kawm lawm thiab na. Kuv kuj tsis paub thiab, tau peb hnub no kuv tuaj tsis txog qhov no thiab na. Saib no, lawv kuj, txiv kuj yug ib rab noog siab fwj no thiab no yog. Leej twg yuav los haum los kuj muag no no yog. Xyov tej zaum nyiaj kim me ntsis no yog, haum los kuj muag. Rab khoom no lawv tos lawv khi li no los hnov lawv tham tias nws muaj ntsis txhob txuam no yog, nws muaj ntsis mas noj ub noj no. Ub, tus nyuam aub me no tseem ceev kawg no. Me no yog no, ob rab me tab sis pob tseem kawg na. Ob rab me kuj tsis pob tseem kawg na. Ub, cov qaib no na, cov qaib no na, cov qaib no ces kuj yug na, coj los mus thiab qaib tus tej nquab na yog, nquab na. Cov no nquab ib rab nquab dawb ib rab nquab xiav. Ces nyob rau sij hawm no ces nws kuj pom kev kawg. Ub, dev mas tseem ceev kawg. Cuab tus aub twm no seb. Nws tseem tseem tab sis nws tuaj. Ub, loj kawg li tus no. Tus no loj kawg na. Tus no mas ub, ua cas lawv tua rau no. Loj kawg na yog leej twg yuav ces tuaj muag thiab na yog. Loj kawg. Tus aub me no na, tus me no tseem muaj zog kawg thiab. li no xwb yog. Ces kuv mus ua hauj lwm lawm ces thaij peb pom txog li no xwb na yog. No yog txiv lub tsev, lawv cov mais xwb na. Li no xwb na yog. Leej twg pom los txaus siab txhawb nqa los ho pab txhawb nqa thiab no yog. Li no xwb. Cov no ces yog dib noj xwb na, loj kawg thiab ntau kawg thiab na, tsis yog tsawg na. Li no xwb na yog. Nej pom li no xwb. Yog nej pom nej pab txhawb nqa thiab na, ua sawv daws tsaug ntau.